Hoi cari di tutti i zagarezza, io sono Genius29 E ci sono anch'io, Stone Ragazzi, prima che inizi il video voglio dire che sentirete dei rumori strani durante questo video Perché stavano facendo dei lavori di fronte a casa mia, io non me ne ero reso conto Ho provato a levarli tramite musica o noise removal Però non si sono levati, quindi sopportateveli Non durano per tutto il video, ma ci sono tipo all'inizio E verso la metà fine Detto questo vi lascio al video, sopportatevi, prego Hoi cari tutti i zagarezza, io sono Genius29 In questo nuovissimo video di Minecraft World Games Oggi siamo i compagni 19 ma 99 che sto qua E ci sono anch'io, Stone No, Stone non c'è negli SG Io vado a quella destra, ti vado a quella sinistra Sì, appunto, è quello che stavo dicendo io Cioè, stavo per dire io Comunque, questa cesta nessuno si me la incula Ed è una merda E già mi picchiano Ma perché mi dovete picchiare sempre? Che palle Allora, quella cesta è mia, amico Tu non me la fotti, invece me la fotti, va bene Allora vado in quella Non ci si trova lo spawn? Sì, sempre se non muoio prima Ah, un coglione Mozzarella 98 Ma che cazzo? Come ci si fa? Era quello lì che ti rubava la cesta Ah, davvero? Va a chiamare mozzarella 98 e farsi rubare Ma sto pinguino non mi fa niente La cesta? Non avrà trovato un'arma Non avrà trovato un'arma Non avrà visto quella cesta? Sicuro? Non l'ha vista, non l'ha vista Non ha visto la cesta Ma è una merda Mai che trovo un'arma Oh Io voglio trovare le armi Porca merda mi seguono Porca merda mi seguono Ma non morirci subito Come sempre però Na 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 Adesso c'è un tizio Che dopo sturo male Ok, quando ho letto la chat Pensavo fossi morto tu Invece no Ok, adesso vado a pirarmi L'altra tiarciu Che sta laggiù in fondo Quel tizio non mi vedrà Perché io sono Paxrello Lui sta dall'altra parte Quindi non mi vede Qui apriamo la cesta grazie Al bug La do aperta Non mi si apre Ok, l'ho aperta Non è una tiarciu Ma fotte una sega Posso farmi la spada in ferro Se trovo i lingotti E due in team addirittura Lo so Chi è sono? Ci sono due in team Leggo la chat Chi è questo tizio? Oddio Ma è quello di prima Che ho ucciso nella scorsa partita E vabbè E tu muori Finchia l'ho devastato Qua mi arriva l'altro A clean upare Ma tanto non mi clean up Amico Bravo Ho bastato una bella strafe Per buttarlo giù Vado a farmi la spada in ferro Te sei vivo? Sì Sono sopra il tetto Ok Sono andando allo spawn Bravo Sto per raggiungere Prima che quegli altri Un tizio qua davanti Senza niente Che morirà male Perché si trova dentro La mia linea del cammino Non è vero Non l'ho ucciso Perché lagga come la merda Dino d'aria Dino d'aria Perché? Ma poi che cazzo fa questo? Ma non so quanto lagga Lo vedo da una parte all'altra Mori Hai la roba di merda Però Vieni lo spawn veloce Sto arrivando Sono praticamente qua dietro Sono allo spawn Comunque Sono sopra se guardi Dimmi se mi arriva qualcuno Mentre crafto Perché non vorrei morire Così malamente Dove cazzo stanno Gli stick sono qua Questo qua E zack zack Fatto Dove sti rovi? Non c'è un coso di ferro in più No non ce l'avevo Una spada in legno Se la vuoi Se non hai armi Vai scendo Vai scendi scendi Ti aspetto qua sotto Ok Sei arrivato Perfetto Non mi sembra ci sia nessuna Mi sembra la spada in legno Anzi Eh vieni giù Fa merda Lascio qua Un arco lo Oh che cazzo faccio Gambali ce l'hai? Gambali ce li ho in pelle Tieni Un arco lo vuoi? Tienitelo Allora Andiamo un po' Allora Do cazzo andiamo Te sei messo veramente Veramente male Eh perché te cazzo Vabbè Messo meglio Mezz'oro Mezzo ferro Vorrei mettere Dove sono No Ho lasciato le piume Di quel tizio Anzi no vieni qua So già dove sono gli altri Vieni Mi stavano seguendo Quindi Stavano seguendo Percorriamo la strada Siamo lì vicino Io te lo dico Sono degli shiftati di merda Davvero Perché camminano da shiftati Ma può darsi Se siano buggati Perché tipo a volte Ci si bugga Se rimane shiftati Mi sono buggato Aspetta vieni qua Dammi un pugno Ok Vedi vedi Faccio avanti e indietro No sto qua Do vai Sono più avanti Cioè sono più indietro Dove ti faccio avanti e indietro Oh mi fai paura Perché Ma non lo sai se è quello Ma dove Io sto di fronte a te Merda Non sei se Ma vieni qua Vai a Ma c'è un nome strano Eh Vai a dritto Qua Questo So questo Perché c'è questo nome Perché mi sono disvisato Colpisci Sbuggami Oh alleluia Fermo basta Ma ti vedi il nome a merda Ho paura Non sei te Sì sono io Sono io Prima ho pure dato la roba Cioè te Cioè te Cioè te La roba Gli sconosciuti Non ho capito Mai sali Allora inizio Non ho voluto Faccio questa cosa Potrò pure detto Vessi il nome là Vieni giù Torni indietro Sì ho visto Che bielo È molto bielo Salire e scendere Ma sarà giù Oddio L'hai frizzatone È full ferro Sta qua sotto Tutta No Aspetta vai Arca Perché mi fa Mi ha fatto cadere due volte Non ci credo Vacci un attimo addosso C'ho mezza vita Grappando Ok ok Vieni merda Vieni No non va a dare subito Vai Pungible Pungible Vieni qua Vieni qua stronzo Pingimi No mi ha tirato la freccia dopo Pingimi E se ti riesco a beccare Magari Ti spingo pure Fermo fermo Rallenta un attimo Così ti tiro il pugno Rallentato Eh non ce l'ho fatta Lo stesso Vabbè lo tagliamo va No La forbice Devo mangiare Sì con le forbici Tagliamo stone Vieni qua stronzetto Guarda lo vuoi mangiare Non può più correre Uccidilo Vai colpicci me Vai Ma perché T'ho preso Porca Oh Alleluia Perfetto Vieni Votto un po' di drop Ce l'hai di un diamante Col tizio ce l'avevamo un diamante Ma l'hai preso te Sì io non l'ho preso appunto Dico ne hai un altro No Gianni se ce l'avevo un altro Avevo presi tutti io no Giusto è vero Minchia sono un coglione Sono un coglione Mi manca le gambali per bene Eh A me ne manca il colpetto Invece Allora qua sopra ci sta la tierchus Non erro Ce n'è una Ma è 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 una Però voglio buttare Sta roba in pelle Mi fa schifo Tenerla nell'inventario Ok mi hai fatto Vediamo E butto tutto No ho buttato Un ingotto d'oro Qua ziente Io putto pure L'armory in ferro No l'armory in ferro No Tipo nello scorso episodio Degli SG Se non avete visto Andate a vedervelo ragazzi Ho trovato Il full oro in una cesta E poi nella cesta a fianco Il full ferro E qui c'è il master parkour De Vabbè il master parkour Non ci si mette niente Si mette niente a farlo Perché Mi fai pigliare i colpi Oddio Ma sopra Allora in cima ci dovrebbe essere una cesta Sì c'è una cesta Non ricordo Attenzione Genius che non fa Le parkour È una cosa assurda Alla prima l'ho fatto Attenzione Poi dentro c'è una crafting table Poi sopra c'è una cesta Che non so come si piglia È da qua Ah c'è Mi viene Vai piglia la cesta Che sta sopra va Siamo in 5 Dobbiamo ucciderne Un Due Sì due per far parte Perché non faccio il parkour Non sono contento Boh che mi sono buttato Di sotto Fine Tra 53 secondi c'è il refill Andiamo allo spawn Muoviti Invece io sto su qui apposta Vabbè te stai qui su E cazzo se però arriva No stai fermo Non fare la nabbata Ma io vado allo spawn Non fa No vieni Vieni vado allo spawn Non faccio andare allo spawn No Ma te rimani lì Se nel caso c'ho bisogno Me ne corro verso di qua Probabilmente erano i miei sì Ok 6 secondi 4 3 2 1 Refill Me l'adoro Perfetto Un cazzo Un'altra mela d'oro Mi piglio solo le mele d'oro Perché il resto non mi serve E un po' di cibo Che non fa mai male Un'altra mela d'oro Oddio Quante mele d'oro sto trovando Ho fatto stessa fatica Per arrivare qua Per una cesta di merda In questo modo Questa qua è una merda Qua ci stanno dei gambali Che non ti servono Ti servono o no i gambali Ma sono due cuori Li hai trovati se o no i gambali Mi servono i gambali Ok allora ce l'ho per te Un diamante ce l'hai oltre a quei due che avevi? No A parte il deathmatch è abbastanza No vabbè potremmo provarci eh Oh c'è uno qui allo spawn Sono io forse No c'è uno Dove sei oh Io sono allo spawn praticamente Mi vedi? Alza pvp c'è Allora no non è con Cioè non sono io Uccidiamolo Mi mangio una gappo il tanto per Vieni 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 Bravo fagli finta di fattimo Io invece ci vado incontro No non ho preso la roba Merda Che roba Ah vabbè il fuoco qua non si può mettere Ma ci si si può mettere Ma che stronzato Ma peppina Lo stronzo che mi dà fuoco Prima che parte il game Vieni a darmi una mano Vieni a metti i gambali Vai Ok l'ho ucciso Fermo non qui ne appare Mi serve un nome l'adoro Ce n'ho solo una Non mi dispiace Dove sta la spada in diamante Ok lo eccola qua Perfetto Perfetto Oddio una sola freccia Ma che merda Ho di due kill però l'ho fatta dai Voi non so quante ne ho fatte Ne ho fatte un po' però Piume Ok posso fare frecce Perfetto Aspetta quanti lingotti d'oro c'hai? Eh due Ne dai uno? Sì Sì vabbè io che voglio fare le frecce con l'elmo Non lo so Pigliati i lingotti So dietro Ma mettimi qui ormai c'ho la crafting aperta Vedi per una volta i lingotti d'oro E non me ne basta Vabbè te li ho due comunque Per una volta i lingotti d'oro Servono Servono sempre i lingotti Sì Beh questa roba è inutile Brucia brucia Brecce ce l'hai Ne ho nove Che quante ne hai? Vero E facciamo il 4 e 4 Ne butto una Tieni E Tieni Che difficile Eh le ho divise Aspetta io ci avevo 4 flint Vabbè non craft Una piuma Vabbè Vai 3 Vai 2 1 Via Via Sono male Ti sei buggato di sicuro Con quel nome di merda Non sono buggato Ma io non qua Dove No non c'ho la road qui A questo posto Ma sarò stupido In questi giorni sono migliorato Ma dai cazzo Non è possibile Yes Ho sbagliato a mettere la road Ah vaffanculo E va a vincere Eh grazie Vincere Hai gheppolato Io non avevo gheppolato L'ultimo Eh sei nabbo allora Eh vabbè Eee E vabbè ragazzi Questo game non l'ho vinto L'ha vinto sto qua Sto niga Vabbè Comunque ragazzi Se il video vi è piaciuto Mettere mi piace Commentate Iscrivetevi al canale Se non ci sono da quello scritto No ci vediamo in posto Ciao ragazzi Bella